دن دايك بكوري دلوري لوري كوري من لوري بابي تكوش دن دايك بكوري قالي شي يانان قالي شي يانان قالي شي يانان قالي شي يانان بخوينا عبدا ساري شي يادا بخوينا عبدا ساري شي يادا دلوري لوري كوري من لوري بابي تكوش دن دايك بكوري دلوري لوري كوري من لوري بابي تكوش دن دايك بكوري Azadid khwazin sonda me kurdan azadid khwazin delori lori kure mulori babe te kushti daig be gori delori lori kure mulori babe te kushti daig be gori ديسا ازاد يا قال لي كردستان ديسا ازاد يا قال لي كردستان دلوري لوري كوري من لوري بابي تكوشت دايك بكوري دلوري لوري كوري من لوري بابي تكوشت دايك بكوري دلوري لوري كوري من لوري بابي تكوشت دايك Let's go.
I'm not afraid.
Смотрите, быстро убежали. Бегом все сели. Быстро, быстро я считаю до трех. Фанфары я просил. Савалас, Аллах разы олсун. Хурметті қауым, қадірлі қонақтар. Бүгін 10-ші қараша Қазақстан мемлекетімізде Қаскелең қаласында Исламның сүндет тойына қош келдіңіздер. Гәлі бұра гәлі құш, иро, дәе, ноябрі, өләті Қазақстаны, бажары, Қаскелені, жбона сүндет да, сүннет давады Ислам, ұңғыз сәрсәрам, сәрчаван атыны. Ән гөзәл қадірлі әзіз жамаатымыз, қардаш бәкелер, кирвалар, бүгін 10-ші қасым, бізім Қазақстан мемлекетімізді, Қаскелең шәәрінді, İslam'ın ədətiyle bizim İslam'ın sünnet toyuna hoş gelmişiz, safa gelmişiz. Позвольте вас поприветствовать сегодня на этом торжественном вечере по нашим исламским обычаям, посвященные сюннет тою ислама. Поэтому пожелаю вам всем долгих лет жизни и крепкого здоровья. Ну и чтобы нам начать нашу свадьбу, самые главные виновники, мы должны их встретить. И по нашим обычаям я вас прошу, давайте аплодисменты. Потому что сейчас в этот зал войдут виновник торжества, сам Ислам, в сопровождении своих кирваев, Муслима и Гюляра. Кани, аплодисменты где? Давай, маэстро, встречай. Брат, кирвая, вот. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Так, это, оператор назад сделай, такой съемкой не пойдет. Только все. Чтобы показать.
هم بيجي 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 هم بيجي
Thank you.
Seçim, seçim, arabi kutlarım, sığır içi.
Aşık saçı, o da adı yazıyor.